2024 ini nih. Apa aja sih aku? Jadi nggak lah kita
Ora deh, gerane enggak ono. Ora kita. Tinggu. Aku ini kok. Wah, sumpah. Oh, itu kan Ora aku tak buka tanpa. Ora kanggo. Toro FM tak ya? Enggak. Enggak. Tapi ya. Jadi untuk bertemu lagi ya.
kayu nganggut kan. Apa lagi? Terus dari ini kita akan membahas kasih penghasil saldo dana terbaru 2024 nih guys. Apa aja sih aplikasinya? Terus di video ini yang membahas seputar aplikasi saldo dana gratis. Di aplikasi ini teman saya mendapatkan 120 juta hanya bermain selama 2 bulan saja nih. Untuk kalian yang penasaran bagaimana cara bermainnya, simak terus ya.